Yo siempre creí que el amor era un refugio invencible. Hasta que mi padre me encontró besando a José en el callejón detrás de la taberna del Casco Viejo. Y su puño me abrió la cara como si yo fuera un extraño en mi propia piel. Aquella noche, mientras la sangre me goteaba en la camisa, juré que el silencio sería mi armadura. Pero el odio de mi familia me enseñó que callar duele más que gritar. ¿Y ahora? Años después, cuando me suplican ayuda con lágrimas en los ojos, me pregunto si el perdón es libertad o solo otra cárcel que construyo yo mismo. El aire de Logroño siempre huele a vino y a río Ebro. A esa mezcla terrosa que se pega a la piel como un secreto que no quieres soltar. Nací aquí, en esta ciudad de viñedos y torres medievales, donde las fiestas del patrón duran semanas y todo el mundo se conoce. O cree conocerse. Me llamo Miguel. Tengo 28 años ahora. Pero en aquellos días, con 23, era solo el hijo mayor de los Ortega. El que cargaba barriles en la bodega familiar y sonreía cuando mi madre me preguntaba por qué no tenía novia. ¿Pronto? Mamá. ¿Pronto? Decía, mientras mi corazón latía por alguien que no era ella. Ni ninguna como ella. José era el fantasma que me perseguía desde la adolescencia. Lo conocí en el instituto. En esas aulas húmedas del Colegio San José, donde los curas nos hablaban de pecados y redención con voces que retumbaban como truenos lejanos. Él era el chico nuevo de Zaragoza, con el pelo negro revuelto y una risa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Jugábamos al fútbol en el recreo. Y yo fingía tropezar para que sus manos me levantaran. Para sentir ese calor que me quemaba por dentro. Eres un torpe, Miguel, me decía. Y sus ojos cafés se clavaban en los míos un segundo de más. Lo suficiente para que el mundo se detuviera. Pero en Logroño, amar a un hombre no es solo un capricho, es una grieta en la fachada de la familia. En la tradición que nos ata como raíces a la tierra. Mi padre, Ramón, era el patriarca de la bodega Ortega. Un hombre de manos callosas y bigote gris que hablaba poco pero juzgaba mucho. Los hombres son hombres. Repetía cuando bebía demasiado Rioja en la taberna. Y yo asentía, bajando la vista. Porque contradecirlo era como escupir en la cara de Dios. Mi madre, Carmen, era el pegamento, delgada, con el pelo recogido en un moño eterno y ojos que siempre pedían disculpas por algo. Tenía 2 hijas menores, Lucía y Ana, que corrían por la casa como huracanes, ignorantes de las tormentas que se cocían en silencio. José y yo empezamos como amigos. Íbamos a las bodegas abandonadas en las afueras, donde el olor a mosto fermentado nos envolvía como un velo. Hablábamos de todo, de cómo odiaba el uniforme escolar que me apretaba el pecho. De sus sueños de ser periodista en Madrid. Lejos de la Zaragoza que lo asfixiaba con expectativas. Una noche de San Mateo. Con las calles llenas de danzantes y el vino fluyendo como el Ebro. Nos besamos. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Sus labios salados por el sudor y el tinto. Esto no puede ser malo, murmuró él contra mi boca. Y yo quise creerle. Pero el miedo ya me arañaba las entrañas. Al principio, fue un secreto dulce. Como robar uvas de los viñedos. Nos veíamos en el puente de piedra al amanecer. Cuando la niebla subía del río y el mundo aún dormía. Sus manos en mi cintura. Mi cabeza en su hombro. Y por un momento. Logroño no era una jaula. Pero los secretos en un pueblo como este tienen patas cortas.
Mi hermana Lucía. La curiosa de 14 años. Me vio una vez saliendo del callejón con la camisa desabotonada. ¿Quién era ese chico? ¿Miguel? ¿Tu novia? Preguntó con inocencia cruel. Y yo le mentí. Le dije que era un compañero de trabajo. Pero la semilla estaba plantada. La vida en la bodega era mi rutina. Mi excusa. Cargaba toneles de tempranillo desde el amanecer hasta el atardecer. El sudor mezclándose con el polvo rojo de la tierra. Mi padre me observaba. Siempre con esa mirada que medía. Que evaluaba si era digno del apellido Ortega. Un día todo esto será tuyo. Hijo, me decía, palmeándome la espalda con fuerza que dolía. Y yo sonreía, pensando en José. En cómo su voz en el teléfono a medianoche me hacía olvidar el peso de esas expectativas. Él estudiaba en la Universidad de La Rioja. Periodismo. Y yo lo imaginaba en aulas llenas de libros. Libre. Mientras yo me ahogaba en la rutina. Pero el amor. En un lugar como Logroño. No es solo besos robados, es una guerra silenciosa contra uno mismo. Me despertaba con pesadillas donde mi padre me arrastraba por las calles. Gritando mi pecado a los vecinos que aplaudían. Me masturbaba pensando en José. Y luego me arrepentía. Rezando el Ave María que mi madre me enseñó de niño. ¿Era yo el monstruo que decían los curas en la catedral? ¿O era el mundo el que me convertía en uno? José lo entendía, él había huido de su propia familia en Zaragoza, donde su padre lo había amenazado con enviarlo a un centro de corrección, cuando lo pillaron con un chico mayor. Somos supervivientes. Miguel. Me decía. Y sus palabras eran mi ancla. Una tarde de otoño. Con las hojas de los plátanos amarilleando las aceras del casco viejo. Todo empezó a resquebrajarse. Mi padre me llamó a la oficina de la bodega. Un cuartucho lleno de facturas y botellas polvorientas. Hay una chica en Calahorra. Hija de un proveedor. Buen partido. La invitaré a cenar. Su tono no admitía réplica. Y yo asentí. El estómago revuelto como si hubiera bebido vinagre. Esa noche. Le conté a José por mensaje, me están vendiendo como un barril de vino. Él respondió, ven a mi piso. Hablaremos. Y fui. Porque en sus brazos. El mundo se achicaba a algo manejable. Allí. En su habitación desordenada con pósters de Madrid y libros apilados. Nos amamos por primera vez. Fue lento. Exploratorio. Sus dedos trazando mapas en mi piel que nadie había visto. Te quiero. Susurró él al amanecer. Y yo lo repetí. Como un juramento. Pero al salir. Con el sol filtrándose por las persianas. Vi a mi vecino de la bodega. El viejo Fernández. Pasando por la calle. Nuestras miradas se cruzaron. Y supe que el secreto empezaba a filtrarse como vino de una barrica rota. Los días siguientes fueron una danza en el filo de la navaja. ¿En la taberna? Los comentarios empezaban, ese Miguel. Siempre tan callado. Como si escondiera algo. Mi madre me preguntaba por qué no salía con chicas. Su voz teñida de preocupación que dolía más que la ira. José y yo nos veíamos menos. Por miedo. Pero cada encuentro era más intenso. Como si supiéramos que el tiempo se nos escapaba. Un día nos iremos. Prometía él. Y yo soñaba con Barcelona o Valencia. Ciudades donde los hombres como nosotros no eran anomalías.
Pero Logroño no suelta fácil. Una noche, después de una cena familiar donde mi padre mencionó de nuevo a la chica de Calahorra, salí furioso. Caminé hasta el callejón detrás de la taberna, donde José me esperaba. Nos besamos con desesperación, ajenos al mundo. Hasta que oí la voz de mi padre: «Hijo de puta». Estaba allí, con una botella en la mano, los ojos inyectados en sangre. El puñetazo vino rápido, directo a la mandíbula, y caí al suelo, el sabor metálico de la sangre llenándome la boca. José gritó. Pero mi padre lo empujó contra la pared: «Fuera de aquí. Maricón. Esto es mi familia». Y así empezó el infierno. Mi padre me arrastró a casa, gritando improperios que resonaban en las calles vacías. Mi madre lloraba en la puerta, cubriéndose la boca. Dios mío. Miguel. ¿Qué has hecho? Las hermanas se escondían en sus habitaciones. Y yo, con la cara hinchada, solo podía pensar en José. En si estaría herido. En si volvería a verlo. Aquella noche, encerrado en mi cuarto, juré que callaría. Que fingiría. Porque en Logroño, el amor verdadero es un lujo que no todos pueden pagar. El silencio después de aquella noche fue como una niebla espesa que se instalaba en la casa, ahogando todo sonido. Mi padre no me miró durante días, comía en la mesa con la mandíbula apretada, pasando el pan sin una palabra, como si yo fuera invisible. Mi madre intentaba mediar con gestos pequeños: un plato extra de chorizo en mi cena, una palmada en el hombro que duraba un segundo de más. Pero sus ojos, rojos de rezos y lágrimas contenidas, me decían que el escándalo era un cáncer que se extendía. Tu padre está dolido, Miguel. Dale tiempo, susurraba ella en la cocina, mientras pelaba patatas con manos temblorosas. Y yo asentía. Porque ¿qué más podía hacer? Rechazarla sería rechazar la única red que me quedaba. José me escribió al día siguiente: «Estoy bien. Te echo de menos. Hablemos». Pero no respondí. El miedo me había paralizado. Como si cualquier palabra pudiera romper el frágil equilibrio. En la bodega trabajaba el doble, levantando toneles que me dejaban la espalda en llamas, solo para evitar las miradas de los jornaleros. El viejo Fernández, el que me vio salir del piso de José, ahora me guiñaba el ojo con sorna: «¿Todo bien con los amigos? Chaval». Reía como si fuera un chiste, pero sus palabras se clavaban como espinas. Logroño es así, un pueblo donde los rumores viajan más rápido que el viento del siroco. Y pronto supe que la historia había mutado. El hijo de Ramón Ortega anda con tíos. Se susurraba en la taberna. Y yo fingía no oír, hundiendo la cabeza en el mosto. Las semanas se convirtieron en un ritual de supervivencia. Por las mañanas, asistía a misa en la concatedral de Santa María. Sentado en el banco familiar, el incienso quemándome la garganta. El padre López predicaba sobre la pureza, sobre Sodoma y Gomorra. Y yo bajaba la vista, sintiendo el peso de las miradas de los feligreses. Mi madre rezaba el rosario a mi lado, sus dedos blancos en las cuentas. Y yo me preguntaba si alguna vez dudaría de su fe por mí. Dios perdona a los arrepentidos, me dijo una vez, en un susurro que olía a miedo.
Arrepentirme. La palabra me revolvía el estómago. ¿Por qué arrepentirme de qué? ¿De amar? ¿De ser quien era? José no desapareció. Me esperaba en los bordes de la ciudad. En los caminos de viñedos donde el sol poniente teñía las uvas de sangre. No puedes esconderte para siempre. Me dijo una tarde. Su voz ronca por la falta de sueño. Estábamos sentados en un muro de ruido. El Ebro murmurando a lo lejos. Sus manos temblaban al encender un cigarrillo. Y yo quería tocarlas. Pero el recuerdo del puñetazo de mi padre me detenía. Mi familia me mataría. José. Literalmente. Él suspiró. Exhalando humo que se disipaba como mis esperanzas. ¿Entonces? ¿Qué? ¿Vas a casarte con esa chica de Calahorra y fingir hasta que te pudras? Sus palabras eran un espejo cruel, reflejando la cobardía que me carcomía. Y lo intenté. Dios. ¿Cómo lo intenté? Mi padre organizó la cena con Elena, la hija del proveedor. Una mujer de 25 años con sonrisa educada y ojos que no decían nada. Cenamos en un restaurante del centro, con vistas al río. Y mi padre charlaba de cosechas y alianzas. Como si estuviéramos negociando un contrato. Elena era amable. Hablaba de libros y viajes a Bilbao. Pero cada vez que me rozaba la mano, sentía náuseas. Eres guapo, Miguel. ¿Y trabajador? Dijo ella. Y yo forcé una sonrisa, pensando en los labios de José. Aquella noche, solo en mi cama, lloré por primera vez en años. El colchón empapado en lágrimas silenciosas. ¿Era esto la vida que me tocaba? Un matrimonio de conveniencia. Hijos que criar en mentiras. Y José convertido en un recuerdo que me torturaría hasta la vejez. El dolo empezó a acumularse como nubes de tormenta. En la bodega. Mi padre me humillaba delante de los hombres, levanta eso derecho. No seas marica. La palabra, que antes era un insulto lejano, ahora era un dardo dirigido. Los jornaleros reían. Y yo tragaba saliva, sintiendo la bilis subir. Mi madre intentaba compensar, me cosía las camisas rotas. Me dejaba paquetes de comida en la puerta de mi cuarto. Pero su silencio era el peor, nunca preguntaba por José. Nunca admitía que lo que sentía era amor. ¿Es una fase? Hijo. Reza y pasará. Me dijo una vez. Y esas palabras me rompieron algo por dentro. Una fase. Como si mi alma fuera un capricho adolescente. José sufría igual. Me contó que sus compañeros de universidad lo miraban raro desde que el rumor llegó a La Rioja. Me preguntan si es verdad lo de ti y yo. Como si fuéramos un escándalo de portada. Hablábamos por teléfono a altas horas. Voces bajas para no despertar a nadie. Quiero irme. Miguel. A Madrid. Allí hay gente como nosotros. Su voz se quebraba. Y yo imaginaba su piso vacío. Los pósters rasgados. Pero irme significaba abandonar la bodega. A mi madre. A las hermanas que me adoraban sin saber por qué las evitaba. Dame tiempo. Le suplicaba. Y él accedía. Porque el amor es eso, esperar en el borde del abismo. Una Navidad. El peso se hizo insoportable. La casa estaba decorada con luces y el Belén en la sala.
El olor a cordero asado flotando desde la cocina. Mi padre presidía la mesa, contando anécdotas de cosechas pasadas. Y yo bebía Rioja hasta que el mundo se nublaba. Elena estaba allí, invitada de nuevo. Su mano en mi rodilla bajo la mesa. «Feliz Navidad, Miguel», dijo. Y yo asentí. El vino quemándome la garganta. José me mandó un mensaje: «Te extraño». Feliz todo. Lo borré. Pero las palabras se grabaron en mi mente como un tatuaje invisible. Esa noche, después de medianoche, salí a la calle nevada. Logroño bajo la nieve es un sueño blanco. Las torres de la catedral como fantasmas. Caminé hasta el puente. El frío calándome los huesos. Y lloré allí. Solo. Gritando al río vacío. ¿Por qué yo? ¿Por qué aquí? El eco se perdió en la noche. Y por primera vez, odié a mi ciudad. A mi familia. A mí mismo por no ser lo bastante fuerte. Volví a casa al amanecer, con los pies entumecidos. Y mi madre me esperaba en la puerta, envuelta en un chal. «Entra, hijo. Hace frío». No preguntó nada. Solo me preparó un chocolate caliente. Y en ese gesto silencioso, vi su propio sufrimiento, una madre que amaba a su hijo. Pero no sabía cómo amar su verdad. Los meses siguientes fueron un goteo de humillaciones. Mi padre me obligó a ir a reuniones con el padre López. Sesiones privadas en la sacristía donde el cura me hablaba de tentaciones del demonio. De cómo el matrimonio curaba el alma. Piensa en tu familia, Miguel. En el honor. Honor. La palabra me daba asco. Porque el verdadero deshonor era vivir mintiendo. José y yo nos veíamos a hurtadillas. En moteles baratos en las afueras de Calahorra. Donde el sexo era un bálsamo temporal. «No aguanto más», me confesó una noche. Su cabeza en mi pecho. «Si no eliges, me voy solo». Sus palabras fueron un cuchillo. Y por primera vez, sentí que el amor podía matarme. Pero elegí callar. Porque en Logroño, el silencio es supervivencia. O eso creí. Hasta que el secreto empezó a pudrirse desde dentro. La primavera en Logroño trae el aroma de los cerezos en flor. Pero para mí, era solo otro velo que cubría la podredumbre. Los viñedos reverdecían. Las fiestas de la vendimia se acercaban. Y la bodega bullía de actividad. Mi padre me ponía al frente de los jornaleros, gritando órdenes que yo ejecutaba con la precisión de un autómata. «Más rápido. Miguel. No seas flojo». Ladraba. Y yo obedecía. El sudor limpiando el rastro de lágrimas de la noche anterior. Elena se había convertido en una presencia constante, cenas semanales. Paseos por el espolón donde las parejas se besaban bajo los árboles. «Eres distante», me reprochaba ella una tarde. Su mano en mi brazo como una garra suave. «Dime qué te pasa». Y yo mentía: «Trabajo mucho». Pero sus ojos, astutos como los de un halcón, me escrutaban. Y supe que no duraría. José, meanwhile, se distanciaba. Sus llamadas eran más cortas. Su voz teñida de resignación. «He conocido a alguien en la uni. Un chico de Valencia».
¿Es abierto? Cada palabra era un latigazo. ¿Pero cómo culparlo? Yo lo había empujado a eso. Con mi cobardía. Felicidades. Respondí. La garganta cerrada. Y colgué antes de romperme. Esa noche. Solo en la bodega después de cerrar. Destrocé una barrica con un martillo. El vino tinto salpicando las paredes como sangre. El olor me mareó. Y me senté en el suelo. Rodeado de astillas. Sollozando como un niño. ¿Esto era amor? ¿Destruirnos mutuamente para salvar las apariencias? La presión familiar escalaba. Mi padre empezó a hablar de la boda como un hecho consumado. Elena trae tierras buenas. Serás un Ortega de verdad. Mi madre. ¿En privado? Me suplicaba, hazlo por nosotros. Miguel. Por tus hermanas. Lucía y Ana. Inocentes aún. Me dibujaban tarjetas con corazones y me preguntaban cuándo sería el tío casado. Sus caritas redondas. Idénticas a la mía de niño. Me partían el alma. ¿Cómo explicarles que su hermano era un extraño en su propia casa? Una noche. Lucía entró en mi cuarto mientras yo miraba fotos de José en el teléfono escondido. ¿Es tu novia ese chico guapo? Preguntó, señalando la pantalla. Me quedé helado. El corazón martilleando. No. Es un amigo. Ella frunció el ceño, se parece a ti. Como si fueran novios. Su inocencia era un puñal. Y la abracé fuerte. Oliendo a su champú de fresa. Jurando protegerla de la verdad que me consumía. En la ciudad. Los rumores se habían solidificado en veneno. En la taberna. Los amigos de mi padre me evitaban. O peor. Me daban palmadas condescendientes. Ánimo. Chaval. Todos tenemos demonios. El padre López intensificó las sesiones. La homosexualidad es una elección. Miguel. Elige a Dios. Sus palabras me dejaban vacío. Como si me extrajeran el alma con una cucharilla. Intenté creerle. Una vez, me arrodillé en la capilla privada y recé hasta que las rodillas sangraron. Pero el rostro de José invadía mis plegarias. Y al final. Vomitaba en el confesionario. El asco a mí mismo derramándose como bilis. Elena lo notó. Una tarde en su casa. Con té y pastas en la mesa. Me confrontó, se lo de José. Mi padre me lo contó. Es verdad. Su voz era calmada. Casi compasiva. Pero sus ojos brillaban con curiosidad malsana. Negué. Tartamudeando. Pero ella sonrió triste, no soy tonta. Miguel. Si no me quieres. Dilo. Pero no me uses para tapar lo tuyo. Sus palabras fueron un alivio y una condena, por primera vez. Alguien veía mi verdad sin juzgar del todo. La dejé allí. Corriendo por las calles hasta el río. Donde me senté en la orilla. Tirando piedras al agua. Cada chapoteo era un lo siento no dicho, a Elena. ¿A José? A mí. José y yo nos encontramos por última vez en el motel de Calahorra. El cuarto olía a humedad y desinfectante barato. La cama chirriando bajo nuestro peso. Nos amamos con furia. Como si fuera el fin del mundo. Sus uñas marcándome la espalda. Mis dientes en su hombro. No puedo seguir así.
Jadeó él después, fumando en la penumbra. Me voy a Madrid la semana que viene. Con él. Él era un fantasma que me apuñalaba. Ve. Le dije. La voz quebrada. Sé feliz. Él lloró entonces. Algo que nunca había visto. Y me abrazó como si pudiera fundirnos. Te amo. Miguel. ¿Siempre? Salió al amanecer. Y yo me quedé en la cama. Oliendo a él. Sabiendo que había perdido lo único real en mi vida. De vuelta en Logroño. El vacío me devoraba. Trabajaba hasta el colapso. Ignorando las miradas de lástima de mi madre. Mi padre. Ajeno o indiferente. Planeaba la boda para otoño. Serás hombre de familia. Dijo. Y yo quise gritar que ya lo era. Pero por el hombre equivocado. Las noches eran peores, insomnio. Sueños donde José me abandonaba en un viñedo infinito. O mi padre me ahogaba en el Ebro. Una vez. Me desperté gritando. Y mi madre entró. Sentándose en el borde de la cama. Háblame. Hijo. Suplicó. Y por un segundo. Estuve a punto, mamá. Amo a un hombre. Pero las palabras se atoraron. Y solo dije, es el trabajo. Ella me besó la frente y se fue. Dejando un rastro de colonia que olía a infancia perdida. El dolo se acumulaba en capas. Como sedimento en el fondo del río. Pequeñas traiciones diarias, mi hermana Ana preguntando por qué no sonreía más. El cura negándome la comunión por impureza. Los vecinos cruzando la calle al verme. Me sentía como un animal herido. Lamiendo heridas en la oscuridad. Intenté alcohol. Bebiendo solo en la bodega. El Rioja nublando el dolor hasta que vomitaba en el suelo de tierra. Eres débil. Me repetía el reflejo en el espejo roto de mi cuarto. Y tenía razón. Entonces llegó el verano. Con su calor sofocante y las fiestas de San Bernabé. La ciudad estallaba en colores. Música y vino. Pero para mí era una máscara. Bailé con Elena en la plaza. Su vestido rozando mis piernas. Fingiendo risas mientras el corazón se me desgarraba. José me escribió desde Madrid, estoy bien. Pienso en ti. Borré el mensaje. Pero lo leí 100 veces. Cada palabra un recordatorio de lo que había sacrificado. Y en medio de esa farsa. El dolo alcanzó su punto de ebullición silenciosa. No explotó con gritos. Sino con una quietud mortal, dejé de sentir. Me movía por inercia. Comiendo sin gusto. Durmiendo sin sueños. Mi madre lo notó, estás apagado. Como una vela sin aire. Pero no insistió. Porque en nuestra familia. El silencio es el idioma del sufrimiento. Hasta que una carta llegó. Cambiando todo. Era de José. No un mensaje. Sino una carta real. Con sello de Madrid. Te dejo ir. Miguel. Mereces ser libre. Aunque no sea conmigo. La leí en el puente. El papel temblando en mis manos. Y algo se rompió dentro, no con ruido. Sino con un chasquido sordo. Como una rama seca partiéndose en la noche. La carta de José fue el detonante que no vi venir. Un terremoto subterráneo que abrió fisuras en todo lo que había construido con mentiras.
La guardé en el bolsillo de la camisa, arrugada contra mi pecho. Y caminé por las calles de Logroño como un sonámbulo. El sol del mediodía quemándome la piel sin que lo sintiera. El casco viejo bullía de turistas. Risas y olores a pinchos morunos de las barras. Pero yo era un fantasma entre ellos. Invisible y roto. ¿Libre? Su palabra resonaba en mi cabeza como un eco burlón. Libre de él. Sí. Pero encadenado a esta vida que me asfixiaba. Aquella tarde en la bodega. Mi padre me pilló distraído, dejando caer un tonel que se astilló contra el suelo. El vino derramándose como lágrimas rojas. Imbécil. ¿En qué piensas? Rugió. Su cara roja como el tempranillo. Por primera vez. No bajé la cabeza. En nada que te importe. Murmuré. Y sus ojos se abrieron como platos. La sorpresa dando paso a la furia. Me agarró del cuello de la camisa, empujándome contra la pared de ladrillo. No me hables así. Maricón. Eres una vergüenza. La palabra. Repetida. Ya no dolía, era solo ruido. Un eco de su propio miedo. Lo empujé. Débil pero firme. Y salí corriendo. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Llegué a casa empapado en sudor y vino. El cuerpo temblando. Mi madre estaba en la cocina, amasando pan. Sus manos enharinadas deteniéndose al verme. ¿Qué ha pasado? ¿Hijo? Y entonces, como si la represa se rompiera. Lo solté todo. No con elegancia. No con palabras medidas. Sino en un torrente crudo. Jadeante, amo a José. Es un hombre. Y tú lo sabes. Mamá. Lo has sabido desde el principio y has callado porque papá te da miedo. Ella palideció. El rodillo cayendo al suelo con un clac sordo. Miguel. Dios nos castiga por esto. Sus palabras fueron un último clavo. Y yo me reí. Una risa amarga que sonaba a llanto. Dios no. Mamá. Es papá. Es Logroño. Es esta puta ciudad que nos come vivos. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj en la pared. Ella se sentó, cubriéndose la cara con las manos. Sollozos ahogados escapando entre los dedos. Yo quería abrazarla. Consolarla como cuando era niño y ella me curaba las rodillas raspadas. Pero el abismo entre nosotros era demasiado ancho. Lo siento. Dije al fin. La voz ronca. Pero no puedo fingir más. Ella levantó la vista. Ojos hinchados, tu padre te matará. Y a mí me romperá. En ese momento, vi su propia prisión, una mujer que había sacrificado sueños por un hombre que la ataba con tradición y miedo. La abracé entonces. Breve y torpe. Oliendo a harina y a derrota compartida. Mi padre llegó esa noche. La casa oliendo a tormenta. Entró en la cocina donde mi madre y yo esperábamos. Sentados como acusados en un juicio. Carmen me lo ha contado. Gruñó. Su silueta recortada contra la luz del pasillo. No miró. Solo dejó caer el sombrero en la mesa. Has traído la ruina a esta familia. Miguel. Sus palabras eran hielo. Pero yo ya no temblaba. No es ruina.
Vale. Es verdad. Se acercó. La mano alzada como aquella noche en el callejón. Pero esta vez no cayó. En su lugar. Escupió, fuera de mi casa. No tienes lugar aquí. Mi madre gimió. Pero no intervino, su silencio era su rendición. Salí con una mochila raída. Lo poco que cabía, ropa. La carta de José. Un foto de las hermanas. Las calles de Logroño a medianoche eran un laberinto de sombras. Las farolas proyectando charcos amarillos en el empedrado. Caminé sin rumbo. El frío de septiembre calándome. Hasta el puente de piedra. Me senté en el pretil. Las piernas colgando sobre el Ebro negro. Y por primera vez. Consideré saltar. No por dramatismo. Sino por agotamiento puro, el peso de años fingiendo. De amores rotos. De una identidad que me habían arrancado como una piel. El río murmuraba abajo. Invitador. Y cerré los ojos. Imaginando el olvido frío. Pero algo me detuvo, el recuerdo de Lucía. Su risa como campanillas, Ana preguntándome por cuentos antes de dormir, incluso mi madre. Su abrazo harinoso. Y José. En alguna parte. Viviendo sin mí. No. No saltaría. No les daría esa victoria. En cambio. Llamé a un viejo amigo de la uni. Pablo. Que había emigrado a Pamplona. Necesito un sofá unos días. Dije. La voz quebrada. Ven. Respondió sin preguntas. Subí al primer tren al amanecer. Logroño empequeñeciéndose en la ventanilla como un mal sueño. Pamplona fue un limbo gris. El sofá de Pablo era duro. Su piso un caos de libros de derecho y botellas de cerveza. Trabajé de camarero en un bar del casco viejo. Sirviendo pinchos a turistas que reían sin saber mi historia. Las noches las pasaba despierto. Fumando en el balcón. Mirando las estrellas que parecían burlarse. Llamé a José una vez. Borracho de sidra, lo perdí todo. Él lloró al teléfono, ven a Madrid. Podemos intentarlo. Pero colgué. Porque el daño era demasiado fresco. Y yo no era más que escombros. Las semanas se fundieron en un tétrico. Roto solo por llamadas de mi madre. Tu padre está furioso. Pero las niñas te echan de menos. Su voz era un hilo frágil. Y yo imaginaba la casa, silencios tensos. Cenas frías. Una vez. Lucía se puso al teléfono, hermano. ¿Cuándo vuelves? Papá dice que te has portado mal. Su inocencia me destrozó. Y prometí, pronto. ¿Pequeña? Pero pronto era una mentira, había tocado fondo. Y subir requería fuerzas que no tenía. El turning point llegó en noviembre. Con una tormenta que azotó La Rioja. Llamé a mi madre para saber de ellas. Y su voz tembló, la bodega. Hay problemas. El río se desbordó. Inundó los viñedos. Mi padre. Orgulloso. No pedía ayuda. Pero el negocio se hundía. Necesitamos manos. Admitió ella al fin. Y en ese necesitamos. Oí el quiebre, no era solo la bodega, era su mundo colapsando sin mí. Regresé a Logroño en un autobús que olía a lluvia y derrota. La ciudad estaba gris. El Ebro revuelto como mi alma.
Mi padre me recibió en la puerta de la bodega. Barba sin afeitar. Ojos hundidos. No por ti. Por la familia. Gruñó. Y yo asentí. Tragando el orgullo. Trabajé día y noche. Salvando lo salvable. Pero el silencio entre nosotros era un muro. Mi madre me cocinaba aparte. Las hermanas me abrazaban a escondidas. Y en las pausas. Solo en los viñedos anegados. Lloraba por José. Por la vida que podría haber sido. Pero el fondo no era solo pérdida, era revelación. En la quietud de la inundación. Entendí que callar me había destruido más que cualquier puñetazo. Y que volver. Aunque fuera por necesidad. Era el primer paso para reclamar lo mío. La reconstrucción de la bodega fue un purgatorio lento. Cada tonel salvado un recordatorio de lo que había perdido y ganado a medias. Logroño se secaba bajo un sol pálido de invierno. Los viñedos como heridas abiertas en la tierra. Y yo trabajaba codo a codo con jornaleros que ahora me miraban con una mezcla de lástima y respeto forzado. Mi padre dirigía desde la distancia. Ladrando órdenes sin mirarme. Su orgullo una armadura oxidada. Limpia eso. Decía. Señalando el barro acumulado. Y yo obedecía. Las manos entumecidas en el frío. El agua del Ebro aún goteando de las vigas. Pero en esos momentos de esfuerzo bruto. Algo se removía en mí, no era sumisión. Sino estrategia. Había vuelto por mi madre. Por las niñas. Pero no para arrodillarme de nuevo. Elena se apartó con gracia. Una nota educada, te deseo lo mejor. Miguel. Sé fiel a ti. Sus palabras. Leídas en el sobrearrugado. Me liberaron un peso. Ya no era un peón en su tablero. Mi madre. En cambio. Se volvió mi aliada silenciosa, me dejaba comida en la caseta de herramientas. Notas con te quiero. Hijo garabateadas en servilletas. Una noche. Mientras cenábamos solos, mi padre en la taberna ahogando culpas. Ella habló, lo siento. Debería haber luchado más. Sus ojos. Surcados de arrugas nuevas. Me suplicaban perdón. La abracé. Oliendo a su jabón de lavanda. Y susurré, ahora luchamos juntas. Fue el primer puente. Frágil pero real. Las hermanas eran mi luz. Lucía. Ahora con 15. Me acorraló en el patio, sé lo tuyo con ese chico. Y no me importa. Eres mi hermano. Sus palabras. Dichas con la ferocidad de la adolescencia. Me dejaron sin aliento. Ana. Más pequeña. Solo quería cuentos, cuéntame de Madrid. Donde viven los príncipes libres. Inventaba historias de ciudades donde el amor no tenía cadenas. Y en sus risas. Encontraba fuerzas. Pero mi padre. Él era el nudo gordiano. Una tarde. En la oficina polvorienta. Me enfrentó, esto no cambia nada. Sigues siendo mi hijo. Pero no. Normal. Su voz se quebró en la última palabra. Y vi. Por primera vez. Su propio terror, miedo a la vergüenza social. A perder el legado en un pueblo que juzgaba sin piedad. El clímax no llegó con truenos. Sino con una cena familiar en Nochebuena. La casa olía a turrón y cordero.
Las luces del árbol parpadeando como estrellas falsas. Mi padre presidía la mesa. El vino servido en copas que tintineaban con tensión. Las niñas charlaban. Mi madre servía. Y yo. Al otro lado. Sentía el pulso acelerado. Tenemos que hablar. Dije al fin. Dejando el tenedor. El silencio cayó como una guillotina. De mí. De lo que soy. Mi padre tensó la mandíbula, no aquí. No ahora. Pero yo continué. La voz firme por primera vez, sí. Aquí. Amo a los hombres. Amé a José. Y no me arrepiento. Lo que me mata es que tú, padre, me obligues a odiarme por ello. El aire se espesó. Mi madre conteniendo el aliento. Las niñas con ojos grandes. Él se levantó. La silla raspando el suelo, eres una aberración. La bodega. La familia. Todo por tu capricho. Sus palabras eran veneno. Pero yo no retrocedí. No es capricho. Es mi vida. Y si no lo aceptas, me voy para siempre. Fue el momento, no grité. No lloré, solo dije mi verdad. Desnuda y cruda. Como un cuchillo que se clava hondo. Él se sentó de golpe. La cara cenicienta. Y por un segundo. Vi el quiebre, no ira. Sino dolor. Nos destruirás. Murmuró. Pero su voz era un eco hueco. La cena terminó en silencio. Platos intactos. Me retiré a mi cuarto, había vuelto a dormir allí. Por las niñas. Y esperé el vendaval. Pero no llegó. En cambio. A medianoche. Un golpe en la puerta. Era mi padre. Con una botella de Rioja Reserva en la mano. Bebe conmigo. Dijo. Sentándose en el borde de la cama como un extraño. Bebimos en vasos de agua. El vino amargo en la lengua. Tu abuelo era como tú. Confesó al fin. La voz ronca. Se suicidó para no manchar el nombre. Sus palabras me helaron, un secreto enterrado. Una historia de silencio mortal. No seré él. Respondí. No me mataré por ti. Él asintió. Lágrimas silenciosas surcando su bigote, lo sé. Y me aterra. Hablamos hasta el alba. No de perdón. Sino de verdades crudas. De su juventud en Franco. Donde ser diferente era traición, de su amor por mi madre. Forjado en miedo a la soledad. No fue reconciliación, fue un armisticio frágil. Quédate. Dijo al final. Pero sé discreto. Acepté. No por sumisión. Sino porque la familia. ¿Rota? Era mía. Madrid llamó después, José. Enterado por rumores. Me escribió, vuelve. O déjame ir del todo. Respondí, estoy volviendo a mí. Espérame. No era un final feliz, era un comienzo sangriento. En la bodega. Mi padre me trataba con distancia respetuosa. Mi madre sonreía más. Las niñas me abrazaban sin preguntas. Logroño ya no era jaula, era campo de batalla donde luchaba por mi lugar. El clímax me dejó exhausto. Pero vivo.
Por primera vez. Respiraba sin el peso del secreto. Aunque las cicatrices ardían. Los meses después del clímax fueron un deshielo lento. Como la nieve derritiéndose en las sierras de la demanda. Revelando tierra fértil bajo el hielo. La bodega se recuperó. Los viñedos reverdeciendo con la promesa de una cosecha modesta. Y yo. En el centro de todo. Era un eje inestable. Mi padre y yo navegábamos un terreno minado, conversaciones cortas sobre el trabajo. Silencios compartidos en la taberna donde él bebía y yo observaba. No era perdón pleno, era coexistencia. Un vivir con que dolía menos que el exilio. Una vez. Me pasó una copa, por los Ortega. Brindamos. El cristal chocando como huesos frágiles. Y en su mirada vi el precio, su orgullo agrietado. Pero intacto. Mi madre floreció en ese espacio nuevo. Empezó a cocinar platos que amaba de joven, paella valenciana. No solo Rioja eterno. Y me contaba historias de su Andalucía natal. De amores prohibidos por clases sociales. El corazón no pregunta permiso. Decía. Pelando naranjas en la cocina. El jugo pegajoso en sus dedos. Las hermanas. Ajenas al drama adulto. Me arrastraban a paseos por el Ebro, Lucía parloteando de chicos del instituto. Ana recogiendo piedras lisas para magia. En ellas veía mi redención, no había roto la familia, la había forzado a crecer. Aunque con espinas. José llegó en primavera. Un fin de semana soleado de San Mateo. Lo recogí en la estación. El corazón martilleando como en nuestra primera cita. Él bajaba del tren con mochila al hombro. El pelo más largo. Los ojos cansados pero brillantes. Has cambiado. Dijo. Abrazándome en el andén. El olor a su colonia mezclándose con el humo del tren. Paseamos por el casco viejo. Manos rozándose sin vergüenza. Y le conté todo, el clímax. Las confesiones. El armisticio. Estoy orgulloso. Murmuró. Besándome bajo la torre de la iglesia. Ajenos a las miradas curiosas. Esa noche. En mi cuarto, mi padre sabía. Pero callaba. Nos amamos con ternura reconstruida. No urgencia desesperada. Esto es real. Susurró él al amanecer. Y yo creí. Por primera vez. Que sí. Pero la curación no era lineal. Mi padre pagó su precio en soledad, la taberna lo vio beber más. Los vecinos cuchicheaban de que el Ortega que tolera lo intolerable. Una noche. Ebrio. Me confesó, te odio por hacerme dudar de todo. Sus palabras dolían. Pero respondí, no odio. Vale. Solo vive. Eloy Hn en silencio. Pero cambió, empezó a ir a misa solo. Murmurando plegarias que sonaban a arrepentimiento. Mi madre lo sostenía. Su amor un puente que yo nunca había valorado. José se quedó unos meses. Trabajando freelance desde la bodega. Su presencia un bálsamo. Planeamos futuro, Madrid a medias. Visitas a Logroño. Pero la ciudad cobraba su tributo, en la taberna. Un borracho gritó maricones, una noche. Y mi padre lo cayó con un puñetazo, son mi familia. Fue su redención. Sangrienta y torpe. Pero mía. Al final. No gané batallas épicas. Solo espacio para respirar, trabajar la tierra sin vergüenza. Amar sin esconder.
Ser Miguel sin prefijos. José y yo nos mudamos a un piso pequeño en Logroño. Viñedos al fondo. El Ebro como testigo. Mi familia visitaba, cenas ruidosas. Lucía interrogando a José sobre Madrid. Mi padre sirviendo vino con manos menos temblorosas. Hoy. Caminando por el puente de piedra al atardecer. Con José a mi lado y el sol dorado en el agua. Me pregunto, ¿fue el dolor necesario? El río no responde. Solo fluye. Indiferente. Y yo. Por fin. Fluyo con él. Libre. No de cadenas. Sino de la necesidad de romperlas. En Logroño. El amor no es pecado ni salvación, es solo vida. Terca y hermosa. ¿Y si el verdadero coraje no es huir, sino quedarse y redefinir el hogar?